han langitnon nga pagkaon han tawo, magdadara liwat ini han tawo hin hilarom nga pag-intindi kon ano an karuyag sidngon han tawo. Karuyag sidngon nga, the Eucharistic faith will bring man to a deeper appreciation of his being a human person. Sanglit, mga hinigugma ko dida kan Jesucristo, an nahitabo dida han ebanghelyo, usa nga dako nga milagro. An Dios amo an nagbubuhat han imposible para han tawo. God is the one who does the impossible for man. An Dios nagamit hiya hin simple nga butang, tinapay, isda, para magbuhat hin damo nga magpakaruruyag ug mapinulsanon pabor han tawo. Yana nga panahon, mapakiana kita, ano man an aton bubuhaton? Ano an aton kinahanglan? Ano an aton naobserbaran dida han aton sosyedad? Yana nga panahon, diri na kita nagkikinahanglan hin sugad kadako nga milagro. Diri na kinahanglan an pagbuhat hin sugad kadamo nga tinapay, hin sugad kadamo nga mga pagkaon. Ini mahitungod kay kon aton obserbaran, damo naman an aton pagkaon. Sobra-sobra na hin duro an aton pagkaon. Pero ha luyo hini, naabat kita nga an aton naobserbaran, aton nakikit-an, nga damo man la gihapon an nagugutom. Damo la gihap an waray pinangangaon. May-ada mga tawo nga waray pinangangaon. May-ada liwat mga tawo nga damo an pinangangaon. Sanglit makakasiring ako nga may-ada binuwa dida han aton sosyedad. May-ada dako nga binuwa dida han aton katilingban. Ngay-an, diri naton ginbibiling an milagro hin pagpadamo hin pagkaon, kundi an tinuod nga milagro, aada an pagpadamo hin mga tawo nga may-ada diosnon nga kasingkasing. Mahitungod nga an kahakog han tawo, an iba naabat hin kagutom. Mahitungod han kahalot han tawo, an iba waray na pinangangaon. Klaro kaupay nga diri ini buruhaton hin usa nga Kristiyano. Yana, an damo nga pagkaon diri na kapas pagpakaon hin gutiay la nga mga tawo. Sanglit, makakasiring kita nga an natabo dida han aton ginbasa pa la nga ebanghelyo, balikad. Kay dida han ebanghelyo, may-ada gutiay nga pagkaon, nakapakaon hin damo nga mga tawo. Yana nga panahon, damo an pagkaon, diri nakakapakaon hin gutiay la nga mga tawo. Sanglit, angay kita mamalandong isip mga Kristiyano, kay pwede kita makasiring nga Kristiyano la kita ha ngaran, pero ha buhat, diri. Maaram ako nakabati na kamo hit akon igsisiring ha iyo yana. May-ada nasiring nga, "Life is not a matter of possessing or having. Life is a matter of giving and sharing. It is a matter of being and becoming." Kinahanglan, pahiluagon naton an aton panhunahuna, no? Pahiluagon naton an aton, baga hin perspective. Kinahanglan, bag-ohon naton an aton mentalidad. Amo ini an kinahanglan naton nga milagro, diri an pagpadamo han pagkaon, kundi siring ko pa kanina, an pagpadamo hin mga tawo nga may-ada kasingkasing nga diosnon. Sanglit, mga hinigugma ko dida kan Jesucristo, pag-ampo kita ngatanan nga mabag-o an aton tagsa-tagsa nga kinabuhi. Amo ini an ginadakoi nga milagro nga matatabo dida han aton kinabuhi dinhi ha kalibutan. An kabalhinan han kada tagsa ha aton, amo an magigin tinikangan hin damo kaupay nga magpakaruruyag ug mapilsanon nga butang, pabor han tawo mismo. Amen. An Ginoo mada unta ha iyo. Bendisyonan kamo han Makagarahom nga Dios, Amay, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nagpapasalamat ako ha iyo ngatanan, ha aton mga sponsors and donors. Ug hinaot pa unta, magkirigta kita ngahaw ha sunod nga Domingo. Sometimes I realize when I gaze in the skies, this spinning world is not my home. A place of mystery, a land of destiny, is where I know one day I'll go. beauty I have never seen. I know the arms of heaven wait for me, and yet I feel its sweetness here.